sue kasente tan sale daural kapian puye Then kon sa huay daw khara bung som le pangana atop kan lo thleng le tareng mai lom khat na hi enga mothil lak lo wangin a han ti top lai lo ka lom ni na aron chunjom le tura kanan ngaya do thei takin he channel mi lo lu sak tu te le he thon thu ngai nom ti zong zong te mi lo ngak le sham sham turin ka han gen mol mol cheu ni then kon walte po thatop sega ral ma chon zo hlim an nia an but na tanga rei vak lawa chuan muhil nar sak sak thompo ron chuak zuin nar thom hriat tur tam tial tiala tong vai thom nen aronin pol tanak mai loi thanga chuan omzalei takin chuat chu voi thum han pen ri khau kawa chume nuwa tanga rei vak lawa chuan ral wunga chu zunzung tur ni om takin aron tho chuaka pona chuan chuak zui ngalin anu rei vak lawa chuan le rapo chuak zui ve ngalin zolbuk thlen ma putlang dingate arin noya silai le ipte pui an thuruk sa diam chu la chuakin kul kongkalam panin an chuak zui ta hala ral wungate pani anin sing safel tawang ti oma chuan loi thanga chuan abul ngai loka kut nung khera om khuang tu tlangwal chu a han dap tu duwa chu tlangwal chuan alo hlau deuh nge ni atol hla hruta loi thanga chuan zoi sa thian lau su ikut kha ron ti hnai ro a han ti supa chu khuang tu tlangwal po chuan a kut nung khir chu loi thanga lam hoi chuan a han herrema loi thanga chuan arang taka lo phel sak zung zungin I thian dakha phelro daya in ei tur nen kan lo nga kang chu an tile supa thom angai thazui wangwanga chumi nuwa chuan tho chuakin zol bu ka tang chuan a chuak zui ve ta hala kul kongka a chuakin chumi nuwa chuan dai lungdo lam apan zui ta wangwang mai lungdo a chuan kai nu chuan a han fai fuk raya kong chaklama tang chuan fai fuk bok alo chon tu anom ngal thuaya chulam chu apan chawa ral wunga chuan loi thanga silai le chem aken sak chu rang takalo pengal thuain a silai chu ka mai thei turin kong lam hoi zongin atin ngal topa mai loi thanga te ro mandan chuan khuang tu ho chu an chuanga lungdo lampana an ron kalhuna anni thian tum hian an lo kap mi mai don ani pathum an ka thluk ngal chuan pathum dang hriam keng lo le ngal phei chu an hu por bi khau lo an tum anga an che thei ni nga chuan khuang tu tlangwal tlan chuak mi paruk lai zuya thattu an ni mai dora then kon mi puitele lal sai buraka tang po in fakna oka an lo chuak ne yang le chu an thil du le tumber chu ni a ruang manna an siam dan po an mani phak to ka chuan a fing ve khop mai khuang tu tlangwal loi thlanga phel tak khan khuang tu awal dang ta chu arang takin a han phel zung zunga an vaya anin phel kim nu chuan then kon zol bu ka tang chuan thom dim takin an chuak zui ta hala an tung dara zam pola chu ron chuakin a chua pa in zol buk thuka thing thunung pakhat chu a pot dok zoka a taksa li zonga kengin pon lama a chua pui ta hala kho chua san turin kul kongkalam an pandona moti line zam pola chuan kul kongkalam pan atum thlat lo khuang tu awal chu a han hui zawa kholulama chhozuin kulbang thulan thlen nu chuan kulbang ong lai emo a han chuat theina mai tur zongin thom dim taksin an han kalkwal thata vok tua lengin an sutlang ni om tak tlema kulbang lo ong zau deuh lai chuan an chuak zui ta zung zunga an tung bera zam pola chu ron chuakin kulpon an chua main a thing thunung ken chu an chuana tur zona in nai ber chunga chuan a han the kai zui ta chumi nuwa chuan kul atanga chuakin
an chuan a zon mol mong lam pan chuan thim thama anin sa seng zui ta nga la kot chua lung do lama ero chuan luai thanga ta thian ho chu an rin ai taka khuang to ho an lo lan har to wang chuan an hoi to mai ni ral vunga chuan luaya an varon thleng har ve a han tingota luai thanga po chu angai atha to chelo ni ti alang rek mai pakhat chu ka chhongai khamole engamati muang sang tu anoman yang a han tingota anin biak zo atanga ari poli main then kon khotsung chu mang au thom alo chuak ina kange tia au thom chuan khotsung aron khok roya then kon tlangwal zol bu ka mu mek te chu an zuang thau ngal sungsunga zol bu ka tang chuan an tlan chok ngal zo chut mai bok chuti line do khar ero a thau ma sapol ni ma se zol bu ka tang chuan a chuak ve mai haulo a chan po pon lam thleng kulin in chung lamaron ti en wa chuan khuang tu tlangwal an man te khatuma an om to lo ti a mu ba ka an bulamu loi thanga mut na bula ral wung le chuan le na mut po aru ka ne ti a mutlat mai thilom dan angai tua din khotlai lek lain then kon tlangwal te ron tho chuak chuan an ron tlan chuak khalta zok alo ni khuang tu tlangwal te an tlan chuak ti sama se chulam ai chuan in kang mek thel masak phot chu an ti masak nge tur ani ti hria in kholulam pan chuan an tlan chuak zui ve ta lu se khwa renga in an sakin in nai te thenom te bathlar nena in si phadeu to sa ani thin ba ka in chunga tan di emo in chung na lai swale sialute mang thin an dia in pakhat po lo kang lo se in dang akang kai ol sama in khatatangin in danga ain kang kai chong zela khopum pui kan mai po thil ol ai tak ani thina wangin in kang thel masak phot chu then kon walte ti mak mo ni veng sang lama in kang mek chu zan lam thli tho chuan aron puya relo te a al eng hal pup mai si in dang akan kai ma ga chu in chu thel man tumin then kon walte chu an boi zui ta lai laya abul ngai ina mi tu zong an la khoma tlangwal then khat in kang mek then in chunga lon kain tui chu anin pe chonga an le ngal zunga tlangwal then khatin tui an lo ra khom zel boka chu tianga tlangwal zong tang rola an thel nu a chuan an van le siamin in dang akang kai lovin in kang mek chu an thel thei ta sama ma se in nei tu ta ta ro in dang akang kai lo ti mai lo chu han loma te siam tur om chuang lo a chan chu in chunglam kang atanga in chunglam mailing atatha khan an thom no le mutbu ba ka an thul sunga an puan da thlengin an thul chapin akang chil vek man tho in kang thela then kon walte an boi lui lai khan loi thanga ta thian ho po an tumangin thil akal ho lo ti hriain kho chung lama anon tlan lut vele a in kang an thel rem chan deuh to tia khan veng sang lama anon thleng chho ve chawa chutia veng sang anon chuang kai chho ve chia chu do khara chuan alo muru renga an silai te chu ron keng to lo ma se itte pui ero an laron aklat mai thung chu chuan thilom zia zong ati chiang ngal war ani ber mai in kang arem nu chuan do khara chu valupa thang bilabula chuan a han kal hnaya kan mitang te kha an chhuwa vek a han ti zoi deuh sapa valupa thang bila chuan ka hrialom ma se in kang theli a poimo ma saber sia engma kala soilang du lo ni hi alo ti ve thoya a chan eng kim ka hria do khara chuan a han ti chhunzom velia valupa thang bila chuan mak ati deuh ni ti hria takin do khara lam chu a han hoi deuh ha eng chu bo han ti le in do khara chuan khuang to ho an tlan chuwa thei chan hi ka hria zol buka kan kir le huna ka hrilang se a han tia akal son zui le ta dai maya then kon walte in kang thel rem dak nuwa chuan
zolbuk lama an kir le tahlama zolbung chunga lut masa tlangwal te chu an ring ngal haka achan ombang po an rin zon the ngal mai khuang tu tlangwal an man te kha engtin nge an om ti po ngai tu man bi alovin in kang wang khan zolbuk atangin man mo takin an tan suak zui ngal mai kha ni zolbuk an let lia meite an sem kai le nuwa chuan an mitang te kha tu ma an lo om to lo ni ti an sha ve chi alom di in ala valupa thang bela chu zolbuk chunga ron lut halin then kon walte u longai thari te u a han ti zui lawa valupa rol an hriat tu chuan an ngoi zui ngal dak mai valupa thang bela chuan kan mitang te an tlan suak ti in sia in mu veka in kang awanga man mo taka kan tlan solai khan atam zok chuan kan lo sik chia lo ani karing khati lai po khan kan mitang te kha an tlan suak tai to zok in kang po kha an mani halani a han ti chuan then kon walte chu an phun jing hal murmura mishing ve tho an dia khatianga ngeta phor chung khan enti kong main an tal suak lawang tu ema pui tu le chua tu an omaniang ron ting hal long long tok po anom hal nok mai ani reng la taka mudon thleng khan an mi man te an phuano le ngelo endik tu po mi pathum pali lai an oma chung te chuan a nget to kan ti an hrein an fin fiat thlap kha ni chutia tu ma hriat lo la khuang tu ho an tlan suak dai mai chu mak an ti veu po chu thil mak le thil dang lam ani lo a om veu reng ani valupa thang bela chuan longoi ri lok lo hei do khare hian soitura nei niang a han ti chuan do khara chu aron ding suak zui ve ngala mi tong mo ngel ngol thu thloi thum chiam thiam lem lo ani boka khuang tu ho lo suwa tu chu kan om nge je a han ti hal deuh toka then kon walte chu an ring hal noi noya thin rim zetin tu nge lo chua kan mel ma te chua tu chu kan mel ma tho lo man ni alu tan ve hal turan ni chu ti hal lung lung tok po anam hal nok mai do khara chuan loi thang a han ti thut maya loi thang ata thian ho zolbuk kil thim lai lo thu khom ve tal chu an phudol mai loi thang a phut siang lo tok chu a zong thong hal dok thei hial mai ni a aya udai mani se do khara po in a za du bik to lo o loi thang nang khan i chuan i kha nang chau in lo ral vungale chuan lian ten an in thurwal bok a han ti chun zom hal zata then kon tlangwal te chu an ngoi zu hal dak mai a chan chu an rin lo lutuk kamping do kharan a han lam ri tamai chu mak an ti tlang ni ti chu a hriat hle mai do kharan an ming alam tir khan an han chi ai ve de viau na loi thanga po a in siam thave thoin naupang rak mai su o tun haya thang that i lo tam ta dewa lallaka tlak tum le zol tumin iril ruwa ilo erok thin te dot in ipu tamai em ni kan solai min muem kan suwa nge ni ti fin fianai ne em aron ti ve tatlat mai then kon walte chu tongna chang hria po anom to lo an ngoi thup mai tunge dik zoka tunge dik lo zok ang ti rin dan po an nei thiam to lo do khara chuan engtin nge chan don ti an ngai chang thup mai ni in ala do khara chuan ka mulo cheu ma se ka hria cheu a han ti ve le ngata loi thangala a pong por zok zok atangin do khar mei thai fa pem thar mai le nga dotin min pu ve mo ka chu ani ngai ti ifin fia thelo ani nga chuan i chak lo khapang a han ti ve le ngata do khara chuan loi thanga chu dingen ngo ta melin ani le in kang thel tura then kon walte kan tlan solai khan khoyangi om tin a han zo thut maya lo thonar ru lo poto sa loi thanga chuan ngai to mang le lo chuan ka puman dom lawa ka in thiar mek lai ni kha a han ting hal pota ani le ral vungale chuan le ta po an puman dom lawa anin thiar ve tho aniang chu mo a han ti le chuan
luai thanga chu ameng boy naka anni in enge anti ka thelo aron ti bul maka enge anti hre si lovin veng lulama in kang kan thelai khan in pathumin in ron thleng ro le si a han ti le chu luai thanga chu a hoi lol lol to mai soitur po hre to lo then kon waltela chuan luai thanga chu thil dik lo ti tu ani ti an thret chuak ruak to adi boxi luai thanga anen dan chu adang dai to mai kut thak mai an chak zek zek to ni na rang do khara chuan ila tang seu donem anile zantira zolbuk ilo chuan kai khan nangma chau ni lo ral wongale chuanlena po tiamin tumain ipte pui emo siam emo in ron tho chu pui mi alo tuna kha in pathumin ipte pui le chem in ron akvek to nangle chuanlena chu in anai dewa in lamman po nita sila ral wongate in omna kashya veng munga po ti khur kong lama dai an om in kang mek thel tur khan veng mong ti khur kong da ya ipte pui le chem azuk chu masa tin emni a han ti le che chu loi thanga chuan an tal ok siang to ni ti ain hrian yang chu thok le khata zolbuk bobel lampan chuan atlanta phut maya mase zabuka tron a khan talo deuh thung loi thanga chevel kha chik takin zabuka hian alo en ranga khatia aron tlan thut lai po khan alo in ring ran to khani zolbuk bobel zuan khomtoma azuang tur che chu akia dai khalin ahan thai zui shoka loi thanga chu chiang zatin atlubok khumhal thlapa akhabe in zolbuk bobel thinglian thatel tol chu atau thlachor mai hmeng hia then kon wal thendim chu anron thonghal soba loi thanga mai nilo ral wungale chuan lian te chu anri khal zot chota walu pa thang belapo thinrim da in anne boka tlangwal ho khap turin o achu har khop mai engama chen loi thanga ta thian thum anrik chor chor nuwa chuan du tok to ro ule aron ti veta sama then kon walten an kian san me chuan loi thanga ta thian thum chu sele tur anom to lo zolbuk chhuata na tuarin an room hlat pe sam ani to mai then kon tlangwal ta chuan dim lo bak sakin an nuk tol hon hona zolbuk kila khuang to ho nung khira anda na mun nge ya chuan nung khirin anda zui taluma then kon tlangwal then khat thenrim fal zol te phei chuan soi saklum ngal mai andu hialani chung ho te po chu dem si ani bi khaulo an mel mate puyar tlan chhotir tu ani chu thusan an khopum kan lo chau ani mai si chung te an han ngai to chuan thinrim zek na ompo ani tlat ani an kho chunga thil thlengin azir talo deuh boxi khuang to pasal tha zam pol le tlangwal dang tlan chuak panga te chu zui khal theidin muna an ding talo bok nen chumi zan chuan an zui talo lo a atuk khowar huna film khur zok le ngai tuana film zok nen chet la kan du zok awagin chumi zan chuan then kon walte chu tuma khuang to tlang walte nu chui zongin an che chuak talem lo do khar le zabuk ta thian dun ero walu pa thang bilan atuk zing khowar wala khuang to ho nu bi chiang tura chuak turin adu awangin then kon tlangwal thenrim laklo ten loi thanga ta thian ho an thut bial lai lain an lo mu fel diam to thung walu pain ashil lokangin jing wa triana an thova in lama an man rote la an kal koilok nuwa khokan tanna veng sanglama chhojing halwang wangin ol samtein khuang to ho tlan chuan kulbang ong chu anan mota thoya kulbang onga chuan chuak veng halin do khara chu han hoi wangwanga an nung liam ta maya khuang to lalfa paten lalfanu sai regle thakongi an kalpui dan kha ngai toilet wangwangin chulam tlang dung bak chu khuang to tlangwal te tlan chuak ta te khan an pan bi khawin ring lo chu wang chuan zabuk helama hian ti in nuzui lo zongin lungdo lama akai phei puita zabuka chuan angaina ashelo viau mai
do khar helama nga tinge kan kalda ya nu kha kan zui don la vem ni tin azol zui tarega do khar chuan kan le khal don lom atimaya lungdo mola chuan saksetin an kalliam tanghal purpura zabu ka po chuan engma soi noi zui lovin do khara chu azui vele mai boka then kon kho chung la mai ro chuan jing ni chuang ma tangin then kon tlangwal te chuan loi thanga te thian ho chu lalmo lama an chai chhomup pup mai lal sai bura po in zan lama zol bu ka thil thlengka alo hre chi bik lawa chutia tlangwal ho ho lui lui kara thindim ro lo chuak le long long thina wang chuan luka chuan rang takin aron chuak thoya then kon pasal tha tia an lo chhal thin mi pathum lai mai vung chur maya then kon tlangwal ten an ron chai chho lui lui amu chuan angaina a shelo ang reng khop mai lalmola tlangwal ho aron chai lu nu chuan then kon waltu enge thilom zia ni ngai le tu ebo khan thilom zia minam chil fiate u a han ting hala walu pa thang bila chu lal kai trena chuan aron lon chovin jingkara tlangwal ho thoma wanga lopum khome then kon ni puite ma chon zong chuan a han dika lalpa hei thilom dan chu ni e ni zan khan khuang tu tlangwal kan man te kha zol bu ka train an tlan chuaka veng saka posil ko nga te in hal tu po kha an mani gen ni a han ti chuan lal sai bura chuan khuang tu ho kha an tlan chuaka mo chule loi thanga te ho khwan enge inzom na an de tin thilom zia hriat chian vat atu ni ti hriat chet hian walu pa chu alo zot khal zung zuwa walu pa thang bila chuan lalpa khuang tu ho chua tu chu loi thanga te pathum hi an ni a han ti zui le chu then kon mi pui chu an ring hal huka lal sai bura chuan chu in siang chiam bo a han ti non lenga ta thang bila chuan lalpa kan chiage ni zana khan zol buka kan fin fia to e ti lo chang le in lal sai bura chu ameng siam hal sai mai then kon walten kho hum him tura thile thau pola ma ni nu na po anda kham hiala an be lain ka khotlang wal ka pasal tha te ka lo chal thin ten ka mel ma te an chuamo tlanga pa ka chempui kha han late a han ti zui thata tlanga pa po rang taka in chunga tlan lut le watin chempui nen aron chuak le thoya a chempui chu lo ban khal watin lal sai bura chuan loi thanga kha ron throi chote u a ki changratin a han ti bung khuta then kon tlangwal pani chuan loi thanga chu lal luka chuan an ron pot chho nok nok mai lal sai bura chuan loi thanga chu nai se chota han din chila loi thang in thil ti chan chu min han sil tele ti in chem avilik zau zau mai then kon mi pui chuan loi thanga ngong chu an lalpa chuan a chok hal mai do na mo an ti man hiala ma se lal sai bura chuan chem chu awai chuak lovin alak ye zui ta zoka loi thang hian an lalpa mi zia re chianga an lalpa zona chu a chang lawa ngoi achu awai chuan voi khat ma tong to lovin angoi hlen nge ngei don ti ain the chiang viau mai chu wang chuan khur du chukin lalpa ka soyang ka soi vekang khuang tu tlangwal te kha kan khwa tangin tlan chok se kan ti wang ni bik lovin tum dan le ro manna kan nei wang ani khuang tu ho kha kan chuanga kulpon an ron so huna kan lo kap thlong ha ngawanga an lu then kon khwa ron lu puitum kan ni ma se kan tumangin thil akal talawa kan rin lo lama khuang tu ho kha an tlan ta sia thil apoi zota ni a han ti khor to ta lal sai bur chuan chu tiang chuan engwanga ti tum ngai ni a han ti bung le ngota loi thanga chuan lalpa ilaka le then kon mi puite laka ming that le thang that lo kan du wanga di kan nung liam ta enga mo chin tang khan then kon mi puite ril ruwa le iril ruwa ngai po kan lut na atlatiama do khara le zabu ka ten min lwa lan tan ani ti kan shebok mi pui tong kam le I tong kam nge tang po in fak na oka an dong tama ke ni mingero
alang to ngai lo chuwang chuan khuang to ho kha tlan chuak angalan tira chumia chuan keinin thang that lo hlo kan tumani ti in an thil ti dan zong zong chu asoi ta veka lal saibura chuan rum elolin loi thanga chumelin tuna I thui soidan mangle inril ro suk khle ka tangpo khan pasal thane tlak in ni lo zia alang chiang hal reng alom tuna tang chuan thian kon pasal tha ti in tu ma in mingi an lam non le to ngai lawang kotlanga lim hun poimo engma in chel to lawanga loram the lo thlan chong changa po mi zong zogin an lo tur an thlan vek nuwa in thlang ve thei chawang tui khur le pum thlengin mi zong zong nuwa inom zelang zolbu ka po in chuang kai ve to lawang then kon tlangwal the thil tina emo ko khom an din emo in tel ve ngai to lawang in chunga thil thenga engma in soi boy thei lawang kadu dan tak phei chuan in lu tan fai phiar kadua ma se kong then khata ero ke ngei point in chunga rin nak ka nga ngam lo luata khir thel deu kalo nei ve a pasal tha tia chal meu ni sin do khara le zabuka kalo ma khal tir deu ma cheu ni in ka sia chuwang chuan in nu na em chu ka zo sakang cheu tin karo rel na hian in lung oilova in pem du ni phei chuan then kon mi pui te kan lom le lein karing uina chete ma telovin kan thaliam halang cheu han ti khum saka annu na em zong chan don lo ma se loi thanga ta thian thum le an chung ta den mun tur chian che chu ngai tu chian po le a shom don ani ti chiang ting mai pum le ti khura tu ma an ma khal thiang don lova loram la ni se mi zong zong nuwa tlangwal ho zinga an tel thei lawanga zolbu ka po an chuang khai thei hek lawang chuti ni chuan then khon kho chunga om vereng sin mi khwalang chau ani don tina ni lal saibura chuan khaile anni pathum kha chhuara u andu angin kho sajui sela then kon kho chok boi zonga an kho saleni ngai chuan lal nen in ron thlen po angai lawang an mani mai nilovin an chung ten lam in that mang phiar donia atita ain hervuta in chunga alut tadaya then kon walte po in an lalpa suyangin loi thanga ta thian thum chu an chhuwa zuita tuma in kut an thlak zui to lo then kon khwa omzui zel le an omzui zel lo chu an mani kota ain ngat to niang chu do khara thian don khuang to ho zui ta kalta te ro kho chung lam bo ruak engma ngai tua lem lovin an thei to ka sakin an kal mop mopa lalfanu sairengete uma an kal to na ani wangin mual khuang to khotin zona kaldan tura boina an nei lem lo an kalpo ati sot jar khop mai khuang to hovin an khuwa an chua san lai kha zan lai pel set vel ani mela anni kho warola chuak nen po anin kar chu zawlu tuk tur ni in alang shan lo chuti role ro chuan thi tha me wat langwal chak tha tlan sia anni wangin khuang to ho chuan khoilai nge an thlen tawng ti ro chut thiame ro chu har viau mai khoi chin po local manin an kho thleng hial po ngai don se lo chama hole mai ero an tan thil thiang ani lova an tumbok khek lo do khara le zabuka chu an kalmo pop zela ni in vanlai zol apelin khwa a chanhu rui to tia chuan lalfanu sairengete an umtuma luite an zo chokha an thleng zuita chulai mun chu khuang to howin then kon khwa an ron pan khan an ron zo nge ni ti hria takin an nu ma po alo sik dep tup mai do khara chuan leilam an bi wangwanga zabuk helai hi chu an ron paltang lo phot mai khilai chak deu khi thako nge te kha kan mu na kha ni a khuang to ho khian helai khan hi an khopan na tan an ron zolet nge in karing ma se he an nu ma hanin hian an la ron paltlang lo ni in alang tlat mai a han ti chuan zabuka chuan helai khan hi zolovin mun danga
kalta se a han ti zau peka do khara chuan chu po chu thil ni thei tak zong ani ngei mai ma se helai an zo lo ni chuan man mo takin zui po ni la an khotlenga kan kal ani lo chuan kan phadon chong lo ti na ni khoilai khan nge an zong ti kan riat biau lo wangin kan tong pong kal siam don thowa karin dan chuan helai khan ba khi khan dang an zo in karin tlat lo ngai chang lo kila chuta kan be dong ta ni le khuang to khotleng roken kan kal to mai niang chu a han ti chuan zabu ka chu alo bung hat ngata khuang to ho tlan suak ta te khan helai khan hi an ron zolet kherangam ti zong shelo ma se do khara soyang khan helai khan hi an ron zolo di chuan man mo takin kalzui vut po ni se an tong fu don chong lo ti na ni khuang to khotlengin an kal tho ngai dora chu wang chuan lorin nga ngot mai po chu aswal lem lovina lang an ngak suak ta lo ni le khuang to khopanin an kal wang to mai niang chu zam pola hawa tan suak ta khuang to walte then kon khuwa an chua san nu khan mol dunga an din chung khal top mai khani panro engma hong lo tan suak an ni wangin then kon walten an ron pha an ron nan chin vai chuan bel chunga sa mai tur an ni zia in fein theito pa chakin an kal mop mopa khoilam hoi nge an kala khoilam nge an tin zon po an chut man meu lo chu ni khuwa alo war nowa ni aron chuak ta chia chuta chuan zam pola chuan an tin zon lam chu adi khau lo ti reta khochak lam hoya kaltur an ni line chim pheilam tin zonin an kal mop mai hi lo nia ni alo chuan nowa khochak lam hoi zongin anin herzui leta ngil takin kal zar tu ni se do kharat thian don chuan an tlan khal man mi lo tur hi ni line an kal danin azir ta silawa an van doina ti zwal tu tur khwanu duan lok ang shimin do kharat thian don lain khuang to kholam hoya kal na khan chu an lo zo shep to nu ni si chu chuan an kal ti sotin zam polata hovin khuang to khopanna khan dik sok an ron chuan chua meu chuan an malama silai nen an lo tlan khal fel diam to mai do khara chuan zabuk in ring rot ti in apia de ulung pui phena in thladang rek taka thu on der de zabuk chu han bia zabuk chuan thobi shem ni ti in a han zot let ngal thoya do khara chuan lu abung hat got mai trongkain engtin ma chang lo do kharan luite mong lam a hoi wangin zabuk po chu li mong lam hoi chuan mit han len ngun ngal viwa beng sika a han ngai thlak zui wang poin thom engma ala thave tlat lo mom da em chu ala liam pan lo de wang tia chuan an omna lam pana thom ron le chau san chu zabuk po chuan a the zui ve tamaya mom da don liam to khan do kharan thom ar dai to ani in tuna thom a the ve chau chu zabuk chuan mak ati ang reng viau mai do khara chu beng chita thom ngai thlak ko nga atluk lo zia po ain the chiang hal viau ome thom chu ron nai chho zelin luite kam zela chuan aron le chho san sana anom na tanga thanglam luite koilang thelai sia chuan zam pola ron lang zui ta lol mai anunga bidang ron lang zuin zam pola telin khuang to tlangwal parok ta chu an mukim theita chempui tak ngel po hum lovin malam panin anron kal zela anom na tanga lam nga vela hla anron thleng chota mo tia chuan do khara chu ding chuak thuta digrau ti fiak thakin asilai chu atin ko jinghal zata zabu kapo do khara ang thawa silai le ko sain aron ding chuak ve hal bok khuang to tlangwalte ham hailu tok chu an khongai thlak zok helani zabu ka chuan kanin mule ta mo kan khuwa halin in tlan chuak ani boka siam in kengamo kenglo emo kangai poimo don hau lawania lulul emo chet tum emo hanom vai teu ka kap chikhal rup angcheu aron tiram ve makin
khuang to ho chu tu ma che son ngam to lo an din ngai chu an ding thupa an ho to pa jam pola chu an ngai chang deuh thup ni na lang jam pola chuan then kon tlangwal te bok mo a phong vuan tu ni in min umin min zim kwal thui ta e tuna chuan ka tlan ning ta helai hmun a hian thu top I han soi lo lo tiang u mi pa le pa in ma chonin min ma chon gamagem khuang to pasal tha jam polalu katan sakti in la in soi thei du mai thei sin tin a han nui haka entik lai nge zabu ka chu a om hona tangan alo zon so man ti po shet lavin jam polalam pan chuan akal ngal nu nula mi pa chu heta hian ka omalom thu top chu I han soi du nang miang ati thalung lunga do khara chuan ron zui thave halin jam pola te honen chuan anen din chil zui taran mai do khara chuan asilai lek ko reng wangin khuang to wal te chuan an kedana tak nel po an son ngam ri lo do khara chuan aip te hanjena achem pui ron phor zui halin jam pola ma chuan han the thla zui hal bala khale kachem hi mangang che midang zong khatul kiang rau a han ti zui hala khuang to tlangwal te po chu an tol hla zui hal thuaya silai ngulin tin reng chunga a songam tu ma anom lo nungdama an la din kim chana nei ti chu hriaponim an hriaponi mana huai kombol zonga che tum o mangpon tu ma anom lo jam pola chuan do khara chem ron the thlak chu a han char zui ve thuaya zabu ka chu enin wala lon hai ro le khuang to pasal tha jam pola ma hian a han ti man chawa zabu ka chuan abo phei zui rapa jam pola lam hoin achem awai zui hal pot bok jam pola chu rang takalo tu nung dorin zabu ka chuan mi palem pa in mat chontura tong zo zo ngai lo alo ti khum muk mai jam pola lam pan bok chuan a pen chuak zui le hala achem chun na satin an vai zui le hal pop popa jam pola po in chem pui chu lo vai chuak ve hal zokin chem le chem ain khak ri choya jam pola chuan achem chu rang taka le tin zabu ka ngong zona chuan aron vai le ret hal pop mai ma se zabu ka chu rang taka lo kun niamin chem puin aron khum phei thuak rol de tho chuan achem chu a han vai chuak ve hal zoka rem el ola jam polan anak thol adota ka chuan achem pui chu atlum phei thoya jam pola chu athing thui zing hal tok mai achem pui hum mang chuan lo in dang kang ve man sham shamin atluk zong alat tu em bik lo ma se anak wang tan zonga zabu ka sana taga thiron bo chuak kho ka wang chuan re adam don lo ti ero chu chiang le thung zabu kalam choi nawa kalu chu hanlaro le kum alo tamta asake chek na zong laka chan chia kan chang ve ta doi toi mai ni hi tin an han nui ri huka zabu ka chuan pial rala tunge ron tir liam se tia an lo zo se chuan then kon pasal tha ral ku nga fa pa zabu ka I han ti don ya ti pai na chem chu a han vai chuak zoka za pola lu chu aleng al lopa aluleng lopin le adan rik chok nuwa atak sapo tal khur da tat chungin atlo thum zui ve tap mai khuang to tlangwal din khom ve tal telam chu hoin zabu ka chuan ron chuak ve duin lo mem ti pain khuang to wal chu rum satin a han mel kola ma se tuma zabu ka mit meng lo chhon ngam ponom lo an din kun ngal ngoi lom mai do khara chu ron pen chuakin achem pui jam pola man le tla chu a han char te te ya chumi nuwa chuan khuang to tlangwalam hoin ti khan khuang to kholam panin kalwang wang chu voi khat ma then kon kholam hoin in ke ron pen non to ngai suang chu a han ti bol zui huta khuang to tlangwal te chu an lom lu ta wangin an ham hai nge an kal mai ngam lo zok anin en shek sheka zabu kan ring mang khena kalta se u ka sa thu phiar zok don chu manile a han ti tur ta ka chuan bu phau tlan tu ar om khom lai
bak hol ngula holang suawin khuang tu atlang wal ta chu an kang suawa an kholam hoi chuan abiling abalangin an tlan zuing hal rok roka relo te an tlan liam zui ta diaka do khara chuan khaile imilu kha hanakla kholam pan thoi ti ang kan chin min lo ngai chang reng hlom om sia han ti zui le in zabu ka po chuan zam polalu chu aka then kon kholam panin an kal zui ta hala boina le har chana tam takin a zui panlai nun nimam le ngai nom tur po nei velo khapa she omna re theine le musit na endong na tin regin a zui thin do khara le a thian pa zabu ka chuan lal soi moine le khomi puite fakna o ka zong andu emo dulo emo andong le don mol mai le ole kha zong kha then khatna lom khatna po kan tiang chu a kan lom da thei chu ni ta ale pe ka hian entika ge then ni na hi aron pe don ti kan thlowa kan lo ngai chang sam don dia in zawa in he thon thu minau hlut chaka wangin in chunga lom thu ka soi tak mek mewani